קומען אלץ נענטער און נענטער, אדער ווייטער און ווייטער, אזוי ווי מען ציילט דאך ספירה גייט עס ארויף, מען ציילט נישט אראפ, די ספר החינוך רעדט וועגן דעם, וואלט לכאורה געדארפט ציילן אראפ לויט די טעם אז ס'איז אלץ א הכנה פאר חג השבועות, וואלט מען דאך לכאורה געדארפט ציילן אראפ, אזוי ווי ס'ציילט א מענטש, אזוי ווי די רמב"ם לייגט עס אראפ אין די חינוך, און די זעלבע די מדרש וואס זיי ברענגען. א מענטש ציילט צו א טאג צו א זאך וואס ער איז חביב, איך ווייס א יונגל ציילט צו זיין בירטדעי היינט איז דרייסיג טעג צו די בירטדעי היינט איז זעקס טעג צו די בירטדעי, האט מען לכאורה געדארפט ציילן ספירה אויף די וועג אויב די גאנצע ספירה איז אנצוקומען צו חג השבועות צו מתן תורה, רעדן טעמים וועגן דעם, לויט וויאזוי אונז רעדן לויט וויאזוי אונז לערנען כסדר, ס'איז שוין די זעקסטע וואך. אזוי איז דא זעקס וואכן פון ספירת העומר, מיט פסח, ס'איז געווען פסח, וואס מען לערנט אין די ענין, זעט מען ווי ס' ווי ס'שטימט בפשטות, דאס הייסט בפשטות לפי די סוד, אפשר לפי די פשט איז דא נאך נאך טעמים אין דעם, אבער ס'שטימט דאך ממש בפשטות, אז מען זאגט אז די, אונז קוקן א גאנצע צייט ווי די גאנצע תקופה, ס'הייבט זיך אן פון פסח, אונז רעדן פון די קרבן העומר, וואס איז אזוי ווי א מנחת סוטה, מנחת קנאות. און די המשך פון דעם וואס איז די גאנצע עבודה, מ'קען עס רופן די עבודת הקציר, אזוי ווי מ'רופט תלמידי חכמים רופט מען מחצדי חקלא, קוצרי הכרם רופט זיי די זוהר, איז דאך די עבודה פון די די גאנצע זיבן וואכן, נישט נאר די עבודה פון איין טאג, און פון די עבודה, פון די היום יום אחד, היום שני ימים, היום שלושה ימים, בויט זיך א תורה, בויט זיך א עפעס א זאך, ס'פלאנצט זיך, בויען איז איין איין משל איין דימוי, מ'קען זאגן ס'פלאנצט זיך, ס'וואקסט, ס'שפראצט ארויס, ס'ווערט נולד די תורה, ס'ווערט נולד א נייע תורה, ס'ווערט נולד א מנחה חדשה לה'. און דאס זעהן אונז סיי אין די פשוט'ע סדר הזמנים, סיי אין די לימוד וואס אונז לערנען, מען הייבט אן צו לערנען, זעהן דאך די ביוטיפול קאנעקשאנס, די ביוטיפול פיקטשער, ס'איז דאך איינע פון די עיקר סיבות פארוואס אונז לערנען זוהר, דאך געקענט לערנען על פי פשט, ס'דא א כסדר, כסדר קומען מענטשן און פרעגן מיך אז איך בין דאך אזא לאדזשיקל מענטש, כאילו, לאמיר זאגן, אזוי קוקן זיי אן. איך רעד אלץ אז מ'דארף פארשטיין בשכל פשוט, מ'דארף זיין קלאר אין זאכן נישט סתם זאגן אז ס'איז מיסטיש, ס'איז אזוי ווי א קאוד פאר איך ווייס וואס איך רעד. זאגן כסדר קומען מיך אידן און זאגן יצחק וואס וואס דאס מיט די זוהר און מיט די קבלה איז דאך דאך די היפך פון וואט יו סטענד פאר וואס זיי זעהן אז כאילו. אסאך תשובות אוודאי קושיא מעיקרא ליתא. אבער אויב ס'איז דא איין זאך, איין עיקר זאך וואס אונז ווילן, פון דעם לייג איך אריין כח, פון דעם פרובירט מען צו לעבן, פרובירט צו עפענען די שערים פון ספר הזוהר, פון די מדרש פון די ספר הזוהר, פון די סוד פון די ספר הזוהר, וואס איז אויך א געוויסע סארט מדרש, א געוויסע סארט וועג. איז אז עס איז זייער גוט צו האבן, אזוי ווי מען זאגט, זייער גוט צו האבן צו רעדן וועגן, מ'רעדט, פילאסאפיש גערעדט רופט מען עס לדבר על, טאלקינג אבאוט, מ'קען רעדן וועגן תורה, מ'קען רעדן וועגן ספירת העומר, מ'קען רעדן וועגן פארוואס איז די טעם, וואס איז די היסטארישע טעם, וואס איז פילאסאפיש די טעם, וואס איז טעאלאגיש די טעם, וואס האט די רמב"ם געזאגט, וואס האט די ראב"ד צוריק געענטפערט, און אזוי ווייטער, ס'איז אלץ גערעדט אויף, גערעדט וועגן. און ס'איז אוודאי דא אין דעם אסאך אסאך א מצוה פון תלמוד תורה. מ'דארף אבער קענען האבן א אימעדזש, אונז לעבן דאך אין א וועלט פון פון אויגן, פון אויערן, פון פילן, פון זען, פון הערן, פון מצייר זיין, פון דמיונ'ען. מ'דארף קענען האבן א ציור, מ'דארף קענען, אונז ווילן דאך האבן א לעבעדיגע תורה, עץ חיים היא למחזיקים בה, אונז ווילן דאך ממש אז ס'זאל זיין לעבעדיג פאר אונז, אז ס'זאל זיין געלעבט, ס'זאל זיין ווי מ'זאגט פייכט, ס'זאל זיין רטוב, געשמאק, ווארעם, הארציג, ווי מ'זאגט אסאך מאל מענטשן זאגן הארציג, און הארציג און ווארעם מיינט נישט דווקא נישט פארשטאנען, דאס איז סתם א, נישט נאר ס'מיינט נישט דווקא, ס'איז אפילו היפך הדברים, ווי מער מען פארשטייט, אבער מען דארף דאך פארשטיין, נישט נאר פארשטיין וועגן, נישט נאר פארשטיין רעדן אזוי מרחוק, רעדן אזוי פון דערווייטענס, מען זאגט, מען רופט עס אבדזשעקטיוולי, יא, אבדזשעקטיוו הייסט ווי ווייטער דו ביסט, אוודאי איינער איז נוגע בדבר, געווענליך זעט מען אין דעם א חוסר הבנה, דו קענסט דיך ריכטיג דן זיין, קענסט דיך נישט ריכטיג מעיין זיין, קענסט דיך נישט ריכטיג שוקל זיין א זאך ווען דו ביסט קרוב צו דעם, ווען דו ביסט בפרט אדם קרוב אצל עצמו. און פון דעם קומט אז עס קומט ארויס א גרויסע קשיא. אויב אזוי, ווי נענטער א מענטש איז צו די תורה, ווי נענטער א מענטש איז צו גאט, ווי נענטער א מענטש איז צו אידישקייט, איז אלץ ווייניגער פארשטייט ער עס, אזוי אזוי קומט דאך אויס די קשיא, אלץ ווייניגער האט ער א אבדזשעקטיוו בליק, יא, מ'זאגט, ווילסט פארשטיין גאט, ווייסטו וואס, און עס קען זיין אז ס'דא אזא מקום, יא, מ'רעדט אפשר אזוי ווי אונז האבן גערעדט אפאר וואכן צוריק, ס'דא אזווי א ירידה אל הרע, א ירידה אל הסטרא אחרא, זאל, אזוי ווי די גמרא זאגט, די מדרש זאגט, זאל בלעם מעיד זיין אויף די אידן אז זיי זענען גוט, פארשטייסט אז משה איז מעיד, א גרויסע חכמה, זאל בלעם זאגן מה טובו אהליך יעקב, דאס איז מער אבדזשעקטיוו, ס'איז מער עדות מרחוק, ס'קומט א גוי און ער זאגט, אבער למעשה, לאמיך לאמיך דיך זאגן זיין די אמת, למעשה קען דען עפעס זיין אז בלעם פארשטייט בעסער וועגן אידישקייט ווי א גוי? ס'קען דאך נישט זיין. מוז מען טאקע פארשטיין, דאס איז א קלארע זאך וואס מ'מוז פארשטיין אלעס אין די וועלט, אז ס'איז טאקע אמת אז ס'איז דא מעלות אין זיין אבדזשעקטיוו און ס'איז דא זאכן וואס אמאל א מענטש איז משוחד און ער איז נוגע בדבר, און ס'איז טאקע דא אזעלכע מענטשן, מ'דארף דאך זיין קלאר, ס'איז דא, שטייט אין די משנה הוי מתחמם כנגד אורן של חכמים, און ס'שטייט אין אסאך ספרים די רעדן די ענין, ס'קען זיין ס'איז מפורש אין די לשון המדרשים, קען נישט פארברענט ווערן, נשיכתם נשיכת עקרב, ווען מען קומט צו צו תורה איז א אש הגדולה, מען לערנט די גאנצע פרשיות פון מתן תורה, די תלמידי חכמים כל גופן אש, ווען מען גייט צו נאנט ווערט מען פארברענט, און א חלק פון ווערן פארברענט איז דאס וואס מען קען זיך נישט אפילו אנווארעמען, מען וויל זיך אנווארעמען, הוי מתחמם כנגד אורן של חכמים, ווילסט דיך אנווארעמען פון די אורן של חכמים, ווילסט דיך אנווארעמען פון די אור התורה, ווילסט דיך אנווארעמען פון די אש וואס קומט מן השמים אין מעמד הר סיני, הר סיני עשן כולו מפני אשר ירד עליו ה' באש, ווילסט דיך מתחמם זיין כנגד דעם, דארף מען שטיין אביסל ווייט, ס'דא די שלושת ימי הגבלה, וואס מיינט שלושת ימי הגבלה איז אז מען דארף, מען דארף, ס'מיינט נישט מען דארף זיין ווייט, ס'מיינט נישט מען דארף זיין קאלט, זאל דאך נישט זיין קאלט, מ'וויל זיך אנווארעמען, אויב איינער גייט אזוי ווייט, וויל ווערן קאלט, איז דאך נישט פון דעם רעדט מען, אבער מען וויל אז די אש הגדולה, פן תאכלני האש הגדולה הזאת, ס'זאל נישט פארברענען א מענטש, ער זאל נישט, ער זאל נישט בכלל וויסן וואס טוט זיך מיט זיך, ער זאל טאקע מאכן טעותים, און די טעותים איז דאך נישט נאר ווען מ'רעדט פון מאכן טעותים, מיינט מען דאך נישט מאכן טעותים אז מ'וועט נישט וויסן, מ'וועט מיינען מ'איז צו גוט, יא, מ'וועט מיינען אז די תורה איז צו גוט, און דערווייל איז דא קשיות אויף די תורה. נישט קיין זארג וועגן דעם. מען זאגט וועגן דעם וועט מען נישט פארשטיין די תורה, מ'וועט נישט האבן קיין קלארקייט, מ'וועט נישט, בקיצור מ'וועט ווערן פארברענט און נישט אנגעווארעמט. איז אוודאי איז דא אזא סארט וויין פון די ווייט, אבער מצד שני דארף מען דאך געדענקען, אונז ווילן דאך זיין קלאר, אונז ווילן דאך זיך אנווארעמען פון די תורה, אונז ווילן נישט זיין קאלט, אונז ווילן נישט זיין נאר אזוי ווי שטייט אין די ראשונים אז א נוסח שכל איז קאלט, יא די מח איז קאלט, אזוי האבן זיי אנגעקוקט זייער סייענס, שכל איז א קאלטע זאך, ס'איז די הארץ איז א ווארעמע זאך, שכל איז א קאלטע זאך. ווילסט עפעס זיין קאלט, ווילסט עפעס זיין א אייז, עפעס א קרח הנורא אזא פון יחזקאל דארט, ס'זאל זיין אזא אייז קאלטע זאך, דאס דאס וועט זיין די תכלית ההשגה, ווען זיין ממש קאלט, קען דאך נישט זיין אזא זאך, אין אנדערע ווערטער מוז זיין תכלית הרחוק, יא, קרח איז אותיות רחוק, קרח הנורא, תכלית הריחוק עסטו זיין, דאס דארט וועט זיין תכלית קבלת התורה, ס'איז נישט ס'איז נישט ריכטיג, און איין תירוץ, איין וועג וויאזוי מ'קען זיך ארויסזעהן פון די פראבלעם, איז א פשוטע זאך עס צו זאגן. אז ס'איז טאקע דא א ענין פון הבנה וואס איז אזוי ווי מרחוק, חכמה איז עצות מרחוק. ס'איז אבער דא א זאך וואס הייסט א ציור. און איך וויל עס זאגן זייער קלאר, טראכט למשל, למשל אז איך, אונז לעבן היינט אין א ווירטואלע וועלט, זייער אסאך יא, אלעס ווייסט מען, יעדע נייעס, יעדע, בכלל יעדע זאך וואס איז דא אויף די וועלט, אמאל איז געווען אזא זאך, כדי צו ווילן זען, איך ווייס האסט געהערט ס'איז דא א גרויסע בריק, אין יא אין סאן פראנציסקא איז דא א מפורסמ'דיגע בריק די גאלדען געיט בריק, ברידזש, און ס'איז עפעס א הייסט עפעס א עפעס א זאך כ'ווייס נישט אדער יא אדער ניין מ'דארף גיין דארט כ'בין נישט געווען, און איינער וויל זעהן האט ער געדארפט ארום אריבער פארן דארט, ס'איז גענומען אפאר וואכן, איז ער אריבער געפארן אין סאן פראנציסקא און געזעהן די די שיינע רויטע בריק דארט, געכאפט א התפעלות וואס א מה רבו מעשיך בני אדם יא, ס'איז אויך פון א פון השם, אבער וויאזוי מענטשן קענען מאכן אזא סארט אזא סארט בריק, מ'רעדט פון די סעווען וואנדערס אוו די ווארלד, מיינע זאכן וואס מענטשן האבן געמאכט, און נישט נאר מענטשן, די ים, די וואסער און אזוי ווייטער. היינט, אן אינטערעסאנטע זאך, מ'דארף מעיין זיין וואס גייט דא פאר, היינט, יעדע איינער, מ'קען אפילו מאכן אויף זום א פעיק בעקגראונד, דארט ליגט די זעלבע רויטע בריק, און אז דו גייסט דארט, דו גייסט באזוכן, איז לכאורה, אזוי וואלט ישאל השואל, דא א קשיא, וואס האט וואס איז מען מחדש געווען פון דעם? מען ווייסט שוין אלעס, נישט נאר דעם, קענסט אפילו גוגלען און זען פונקטליך וויפיל שרויפן ס'איז דא אויפן בריק, קענסט זען פונקטליך וויפיל שטריק ס'איז דא און וואסארא קאלער פעינט און ווי די קאמפאני די פעינט איז געקומען אז ס'מאכט עס רויט, און ווי לאנג ס'נעמט צו פעינטן און אלע פרטים, יעדע זאך וואס יעדע אינפארמעישן, יעדע נקודה פון אמת, יעדע נקודה פון שכל לכאורה וואס מ'קען וויסן וועגן די בריק, מ'דארף נישט פארן דארט און ס'קען זיין אז פארן דארט מאכט נאר ערגער, איך מיין אזוי ווי מ'זאגט אז גיין צו נאנט קען מען דאך נישט זען, מ'דארף שטיין אביסל פון דערווייטענס צו קענען זען. איז וואס וואס האט מען פון דעם? און למעשה יעדע איינער וואס האט אמאל עקספיריענסד, איך זאג א דוגמא, אזא סארט זאך, ווייסט אז ס'קען זיין אז ס'איז נישט קיין גרויס סאך אינפארמעישן. ס'דא אבער א ציור, א ציור קען מען רופן אזוי ווי א ציור שבלב, אבער עס מיינט באמת במח, לאו דווקא בלב, די הארץ איז דאך א פאמפ פון בלוט, ס'דא אזא ציור, די גרויסקייט, ווי גרויס די ברידזש איז, אדער ווי שיין ס'איז, יא, איך קען עס זיך פארשטעלן זייער גוט פון א פיקטשער, פון א מאווי, פון א ווידיאו, און פון א ספר וואס פארציילט עס, אלץ פיין און וואויל. אבער ס'איז בכלל נישט די זעלבע אימעדזש, ס'איז בכלל נישט די זעלבע פיקטשער, ס'איז בכלל נישט די זעלבע ריאליטי פון דער וואס פארט אריבער און ער זעט עס טאקע. זעלבע זאך אז מ'זאגט למשל, די וועלט איז זייער גרויס, יא, ס'דא זייער גרויס, שמים לרום וארץ לעומק, ולב מלכים אין חקר, ס'איז זייער גרויסע וועלט, יא. און אויך מען קען עס מעסטן, ס'פיט אלעס אריין אין מיין סקרין, ס'איז א היי דעפינישן סקרין, פיט עס פילט אריין די גאנצע וועלט, א גלאוב קענסט זען, ס'איז דאך דא פשוט פאר יעדע איינער, אז אויב מען פארט טאקע, אויב יעדע איינער ווי ער איז געפארן ווי ער איז געווען קען זיך דערמאנען ער ווייסט אז ס'איז אזוי, ביסט טאקע געפארן למשל אז איינער זאגט ווייסט די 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 פעלד ס'איז ריזיג גרויס ס'איז 600 קילאמעטער לאנג, שוין דו הערסט יא. וואס וועט זיין אז נעמען א מאטארסייקל און עס אריבער פארן, און 600 קילאמעטער נעמט אפאר שעה צו פארן עס פארן און ס'פעלדער און ס'פעלדער און ס'פעלדער און ס'איז די וואלד ס'איז די קלאודס און די הימל, מיטאמאל יעצט ווייסטו וואס ס'מיינט ווען זאגסט זייער לאנג זייער גרויס א ריזיגע שטח, ס'איז טאקע די זעלבע זאך, די שכל די אינפארמעישן איז אפשר די זעלבע אינפארמעישן, אבער די ציור איז בכלל נישט קיין זעלבע ציור, און פארקערט נאכדעם וואס דו האסט די ציור ביסט געווען דארט זעסט וואו ס'איז געווען ריזיג, דעמאלטס ווען דו דערציילסט פאר איינעם ווייסטו פון וואס מען רעדט, עס איז א זכר, עס איז לאותו ציור, לאותו דבר. זעלבע זאך, אונז האבן א זייער ענליכע פראבלעם מיט די תורה, בפרט בזמן הזה. ס'איז זייער ווייט פון אונז, מען קען מקרב זיין לשכל, מען קען מען קען מקרב זיין לשכל אפילו אין א געוויסע וועג בעסער ווי דער וואס איז געשטאנען נאנט, מען קען פארשטיין יעדע פסוק אין רש"י, יעדע אות, יעדע נקודת דיו, יעדע טיפת דיו, ווי מען זאגט שבעה נקיים, מען קען חוקר זיין פון היסטאריש און מ'קען וויסן די שכל און מ'קען וויסן די לומדות און מ'קען אלץ וויסן פונקטליך און מ'לעבט נישט אין דעם. ס'איז אזוי ווי איינער וואס איך פארצייל דיך און אזוי ווי זאגסט ס'קען טאקע זיין ס'דא פרטים וואס מ'פארציילט מ'פארשטייט אפשר בעסער וועגן דעם אבער ס'איז נישט ס'איז נישט לעבעדיג נישט לעבעדיג ס'איז נישט עכט ס'איז טו די נישט טרי די ס'איז אזוי ווי א מ'האט גערעדט אמאל ס'איז אזוי ווי א שין ד' וואס האט נישט קיין שעדאו האט נישט קיין נישט האט נישט קיין דריטע דיימענשאן אנדערע ווערטער באמת אז מ'טראכט אריין ס'פעלט יא אינפארמעישאן ס'איז נישט פשט אז ס'פעלט נישט קיין אינפארמעישאן. ווייל דאס ווען יעדע מאל וואס איך זאג דיך א מעשה עס ווערט דאך דא א קאמפרעשן, איך לייג אריין למשל איך מאך א פיקטשער פון א זאך אויף א שטיקל פעיפער, איז דאך נישט מעגליך אז די מהות, איז דאך א דריי דימענשענעל זאך דא, הויעכקייט, טיפקייט און לאנגקייט, עס קען דאך נישט זיין אז אויף צוויי זייטן, יא מען קען דיך איינרעדן, מאכט אזווי א אפטיקל אילוזשען, איך רעד דיך איין אז ס'זעהט אויס, מען מאכט ס'דא פארשידענע וועגן וויאזוי מ'זעהט אויס, איך רעד דיך איין, אבער ס'איז נישט די אמת, ס'קען דאך נישט זיין, ס'פעלט אמת'דיגע אינפארמעישן, קענסט דיך נישט ארומדרייען, אנדערע ווערטער למשל, מען רעדט למשל וועגן די לוחות, יא, ס'איז געווען פון ביידע זייטן, ס'איז באמת א זייער טיפע זאך דא. חרות להלוחות, חירות להלוחות, וואס איז די חירות להלוחות? חירות להלוחות מיינט, דאס איז א חירות, דאס איז א עולם החירות ווען מ'באקומט א תורה וואס איז אזוי, וואס איז נישט א שטיקל פעיפער, איך וויל דאס פארשטיין, איך וויל דאס ארויסהאבן, גרויסע חילוק פון א שטיקל פעיפער און אונזער כל התורה כולה איז למעשה א שטיקל פעיפער. אזוי ווי איך נעם א שטיקל פעיפער, איך מאך אויף דעם א פיקטשער פון א גרויס שיינע הויז, יא, אויף מיין גלייכע פעיפער, פעיפער, אנדערע ווערטער א פעיפער האט נאר צוויי דימענשאנס, ס'קען נאר גיין די צוויי וועגן, און איך מאך כאילו א דריטע, קענסט דיך פארשטעלן, יעצט וואס איז די גרויסע הגבלה, א גרויסע הגבלה וואס איז דא אין דעם, שלושת ימי הגבלה, א גרויסע הגבלה וואס איז דא אין דעם, אז איך קען עס נישט ארומדרייען, אז איך דריי אריבער די פעיפער, יא. זעה איך נישט די אנדערע זייט פון יענע הויז, יא. עס קען זיין אז ס'דא היינט עפעס טיפע חכמות פון ווירטשועל ריעליטי, אפשר קען מען מאכן, ביז דערווייל איז עס דאך אויכעט זיכער אז מ'קען נישט ארויסגיין פון די ווירטשועל ריעליטי און זען פון די צווייטע זייט, עס העלפט עס נישט, קען זיין ס'קען מאכן א מער משכנע'דיגע אילוזשען, מ'קען דיך בעסער איינרעדן אז דו זעסט אויף די זאך. מ'קען עס נישט אויסדרייען. אדער דרייסט עס אויס זעסטו א אנדערע פעיפער. אין אנדערע ווערטער, דו ביסט סטאק, דו ביסט שבוי, דו ביסט משועבד צו די וויו, מען רופט עס ממש אזוי אין ארט, די פוינט אוו וויו פון די מחבר, פון די ארטיסט, פון דעם וואס האט מצייר געווען די ציור, יא. און טאקע קען זיין אז א גוטע ארטיסט קען די, ער האט ממש געשריבן יעדע, יעדע שרויף, יעדע ביעם, יעדע זאך האט ער אריינגעלייגט, דו קענסט פארשטיין פון דעם, אבער עס פעלט דיך א מורא'דיגע זאך, קענסט נישט אריינגיין אין דעם, קענסט נישט מיט דיין אייגענע כח, קענסט נישט עקספלארן די בנין, איך געב דיך א שיינע פיקטשער, אפילו א ווידיאו איז דאך אזוי, יא. דארפסט דיך משועבד צו די דער וואס דרייט ארום די ווידיאו, דארט מען דארף מיטגיין מיט אים, וואס אויב איך וויל זעהן איין מינוט בשעת דו האסט געקוקט אויף די ווידיאו פון די זייט וואס איז געשעהן אויף די צווייטע זייט, קענסט עס נישט זעהן און ס'איז א הגבלה מהותית אין די אין די סארט ווידיאו אין די סארט ציור וואס דו האסט, ס'איז נישטא קיין וועג ארויס פון דעם אפילו מען מאכט טרי סיקסטי ווידיא סיקסטי ווידיא נאר א גרויסע ווידיאו וואס ווייזט דיך די גאנצע זאך, אבער דו קענסט נישט אין די זעלבע צייט, א מענטש אויך האט אזעלכע הגבלות יא, איך קען דאך נישט זעהן. בעק פון מיין אויגן א גאנצע צייט, אבער איך איך קען האבן די פילינג, איך קען וויסן, איך קען איך קען וויסן וואס איז ביהיינד מיך אין די זעלבע צייט, איך קען קוקן צו צוויי זייטן אין איין רגע אהין און צוריק. אין אנדערע ווערטער איך האב אסאך אמת'דיג א דריטע דיימענשאן, איך קען און איך האב חירות, איך קען אליינס מחליט זיין וועלכע וועג צו גיין. און זייער ככל החזיון הזה, זייער ענליך צו דעם איז געשען צו אונז מיט די תורה. מ'דארף פארשטיין אז די תורה און כל חלקי התורה, סיי ס'זאל זיין הלכה, סיי ס'זאל זיין קבלה, סיי ס'זאל זיין מחשבה, סיי ס'זאל זיין פילאזאפיע, סיי ס'זאל זיין היסטאריע, ס'פעלט אונז א ריזיגע חירות אין די תורה, אונז זענען מורא'דיג משועבד צו די פיקטשער, צו די זייט וואס דער וואס האט אונז איבערגעגעבן, און ברוך השם מ'האט געמאכט עת לעשות לה' הפרו תורתך, נישט וואלט גארנישט געווען, אבער אונז זענען סטאק אין די אין איין זייט פון א פעיפער, אין א טו דיימענשאנעל רעפרעזענטעישאן פון א זאך וואס האט אמת'דיג דריי דיימענשאנס און אפשר פיר דיימענשאנס מ'לייגט צו צייט און אפשר א פיפטע דיימענשאן אז מ'לייגט צו שכל און אזוי ווייטער. און דאס דאס מאכט אז די תורה ווי ווי ווייטער מען איז ווי ס'פעלט אונז אונז האבן דאך נישט אזא גוטע פיקטשער ווי א גוטע פיקטשער מען האט איז דאך פעלט דאך אסאך פרטים ס'פעלט אסאך עצות וואס מען דארף וויאזוי עס צו עפלייען און וויאזוי עס צו נוצן בפועל איז ווערט עס א א זייער סטאק תורה און א זייער טויטע תורה א זייער ווייטע תורה. לכבוד דעם. די עצה, די זאך וואס איך, אונז לערנען די עיקר, די עיקר זאך וואס אונז זוכן אין די זוהר, דאס איז א גוטע הגדרה אפשר, איז צו מאכן די תורה א לעבעדיגע פיקטשער, נישט נאר א לעבעדיגע פיקטשער, נאר א לעבעדיגע וועלט, יא, פיקטשער איז דאך נאך אלץ טו דיימענשאן, א לעבעדיגע וועלט. אנשטאטס מ'זאל רעדן פון שבועות אז ס'איז אין אנדערע ווערטער, וואס מיין איך? למשל אונז גייען רעדן שבועות איז יום הביכורים, בהקריבכם מנחה חדשה לה' בשבועותיכם, יא? איז דאס איז ווערטער, ס'איז דא א ענין פון יום הביכורים, מ'איז נאכנישט מקריב ביכורים, קיינער פון אונז האט קיינמאל געמאכט ביכורים, אונז ווייסן נישט וואס ס'איז, אונז ווייסן פון א געוויסע וויופוינט, פון די פסוק וואס האט אראפגעשריבן ביכורים, פון די משנה אין מסכת ביכורים וואס האט אראפגעשריבן ביכורים, קענען אונז נאכגיין, אונז קענען זיך אריין אנטון די גלעזער, די וויופוינט, די וויו פערספעקטיוו פון די משנה קענען אונז פרובירן אריינצוגיין און פארשטיין וואס די משנה האט געמיינט, וועלכע חלק פון די מציאות פון ביכורים, יא, סיי די פיזישע מציאות, סיי די פנימיות'דיגע מציאות, האט די משנה אנגעטעיפט אויף זיין ווידיאו, און איך קען אריינגיין אין דעם, איך קען פארשטיין די הלכה, איך קען פארשטיין די לומדות, איך קען פארשטיין די אגדה, און אזוי ווייטער. וואס איז אבער, וואס איז אבער מיט די ביכורים אליינס? וואס איז אבער מיט די מציאות, די זאך פון עצרת תהיה לכם, די זאך פון בשבועותיכם בהקריבכם מנחה חדשה לה', ס'איז דאך נישט קיין פסוק, די פסוק איז דאך ווייזט דאך אויף א מציאות. אין אנדערע ווערטער, די פסוק דארף ווערן אזוי ווי א לוחות, ווען מ'קוקט אויף די צווייטע זייט, והלוחות חרות על הלוחות, מ'קוקט אויף די צווייטע זייט לוחות זעט מען די זעלבע זאך, ס'הייסט ס'איז נישט טו דיימענשאנעל טעקסט אויף פעיפער, ס'איז טרי דיימענשאנעל, די לוחות איז א לעבעדיגע זאך, די תורה איז א לעבעדיגע זאך, דאס הייסט חרות על הלוחות ווערט עס חירות על הלוחות. און די זוהר, וואס איז א גרויסע חלק פון וואס די זוהר טוט און פון דעם מענטשן זאגן, און ס'זעהט אויס, און איך וויל זאגן זייער קלאר אין דעם, אסאך מאל מ'זאגט דרושים רחוקים, ס'איז א מאדנע אזוי, מאכט א קאנעקשאן, מנחת קנאות, מנחת חדשים, מנחת עומר, קמח שעורים, קמח חיטים, קומט דאך אויס א גמטריא און מ'קוקט עס אן, יא, בסדר. ס'איז דאך קאנעקטעד הודו מיט כוש, און ס'איז אמת, אוודאי, מצד די דיימענשאן, מצד די פערספעקטיוו וואס די פסוקים געבן אונז, אז מ'קוקט נאר אויף די גלאטע פאפיר, אויף די צוויי דיימענשאנעל פאפיר, איז עס איז עס לכאורה רחוק, און עס וויל דיך, פון די די פערספעקטיוו געבט דיך אריבער די פערספעקטיוו, און די פערספעקטיוו געבט דיך אריבער יענע פערספעקטיוו. אבער ווען דו טראכסט פון די אימעדזש, פון די מציאות, פון די לעבעדיגע וועלט וואס די תורה איז, ס'איז דאך די וועלט, ס'איז נישט עפעס א וועלט וואס איז אמאל געווען, וואס גייט אמאל זיין, ס'איז דאך די וועלט. מיטאמאל, אוודאי, מען מוז נישט, אויב דו שטייסט אין א, שטייסט אין די בית מקדש און דו ברענגסט ביכורים, דארט איז דא ביימער, און אויב איך זאג דיך א פסוק אז ירננו עצי היער, די ביימער זענען נישט נאר די ביימער, די ביימער זענען דאך די וואס מען ברענגט ממש אין בית מקדש, זאגסטו מיך וואס שייך איז אז ירננו עצי היער צו שבועות, עס שטייט בכלל אין א מזמור וואס מען זאגט ביי קבלת שבת, ס'האט נישט שייכות קבלת שבת אויך נישט, אבער ס'איז לעבעדיג, דא איז דא א בוים, און ער הייבט אויף די הענט, און ער הייבט אויף די אויגן צום הימל און ער זאגט אה, השם בשמים חסדך, איך זע די הימל, איז דאך דא א הימל. וואס פרעגסט וואס שייכות הימל, און זאגט מען קען זאגן איינער על פי קבלה, יא הימל איז בחינת תפארת און שבועות איז בחינת תפארת שטימט עס, איז אוודאי שטימט עס, אבער די עיקר וואס אונז ווילן פון די קבלה איז נישט די שטימען, צולייגן נאך א וועג וואס זאל שטימען, יעצט ביז יעצט האסטו געמיינט אז הימל מיינט די הימל, יעצט ווייסטו אז הימל מיינט אויך די ספירת התפארת ואתה תשמע שמים, גאנצע דרושים, איז דאך נישט וואס אונז ווילן טון, וואס אונז ווילן איז צוריק ברענגען די הימל, צוריק ברענגען די לעבעדיגע פיקטשער, די טרי דיימענשאנעל פיקטשער, די פיקטשער וואס איז פרי, וואס איז דא אין דעם פרידאם, וואס מען קען ארום שפאצירן, מען קען אנשטאטס פון רעדן פון די בית המקדש, אנשטאטס רעדן פון די שבועות, אנשטאטס רעדן פון די שתי הלחם, זאל מען קענען אריין שפאצירן, געבן א בייס אריין די שתי הלחם, זע וואס וואס ס'טוט, ס'האט א טעם, קען מען אנהייבן צו רעדן פון די טעם, ס'איז דאך די גאנצע וועלט, און די וועלט איז דאך טאקע איין וועלט, און מ'קען שפאצירן, און אוודאי איז עס מקושר זה בזה, אוודאי איז עס, ס'איז דא זאכן וואס זענען ווייטער, ס'איז דא וואס זענען, ווען א מענטש טראכט אז ער איז א בן חורין, ער קען שפאצירן אין די תורה, קען מטייל זיין אין די פרדס, יא, אין די פרדס איז דא דארט אסאך עצים, גן עדן, עץ החיים, עץ הדעת. קען ער נעמען וואס ער וויל, ווען א מענטש האט חירות, פאר דעם איז זייער וויכטיג צו נישט זיין ווי מער אין א געוויסע זין. איך וויל נישט מיינען מ'זאל נישט נעמען ראנג, מענטשן וואס זאגן מ'דארף נאר פארשטיין די פשט, מ'דארף נאר וויסן וואס ס'איז, זענען מורא'דיג משועבד. די מורא'דיג האט נישט קיין פרידאם דער מענטש, נעבעך ער קען נישט אפילו זיין קריעטיוו, ער זאגסט ער זאגט אים א געוואלדיגע טייטש זאגט ער יא אבער ס'שטייט נישט. מער איך קוק עס אן, ווען מ'קוקט עס אן די אימעדזש וועג פון טראכטן, קען זיין מ'קען זאגן אז דאס איז א דמיון וועג פון טראכטן אבער ס'איז נישט מדויק, מ'דארף לערנען באריכות. קוקסט די אימעדזש פרעגסט אזוי ווי איך קוק עס אן אמאל, איינער פרעגט א קשיא, מאכסט א גזירה שווה, מנחה מנחה שייך איז דאך צוויי אנדערע מנחות, יא די דין איז ענליך, קאנעקשאן אבער ס'איז דאך צוויי מנחות, זאג איך יא. ווער לאזט מיך נישט גיין? שטעל דיך פאר אז די תורה איז א מעפ, ס'איז נישט א מעפ, ס'איז א וועלט, יא נישט די מעפ, ס'איז די וועלט יא. פרעגסטו מיך למשל דא ביזט זיצסטו אין לעיקוואד און נעכטן ביסטו געגאנגען קיין קאליפארניע, שייכות לעיקוואד צו קאליפארניע איז דאך צו הודו מיט כוש, דאך אין זה בסוף העולם וזה בסוף העולם, וויאזוי קען מען זיי שייך? זאג איך יא, אבער איך האב א עראפלעין, איך האב א בן חורין, איך קען שפאצירן, עס נעמט אפאר שעה, איך קען גיין מיט א קאר, עס נעמט אפאר טעג, איך קען גיין מיט א כ'ווייס וואס, נעמען אביסל לענגער, איך האב א וועג, איך האב די היכי תמצא, איך האב די יכולת, איך בין א בן חורין, איך בין דרור, יא, קראתם דרור, שנת החמישים, די יום החמישים די שנת החירות, איך האב דרור, איך קען, אזוי ווי רש"י זאגט, איך קען וואוינען וואו איך וויל, איך קען שפאצירן, איך קען אריבער שפאצירן פון לעיקוואד ביז קאליפארניע, איך קען, זאגסטו עס איז נישט, עס איז צוויי אנדערע זאכן, יא יא, עס איז צוויי אנדערע זאכן, פאר ווער עס איז משועבד, פאר ווער עס איז א בן ביושב בכלא, פאר ווער עס זיצט אין תפיסה און ער קען זיך נישט רוקן, עס איז א עבד, ער קען זיך נישט רוקן פון איין פלאץ צום צווייטן, די זעלבע זאך אין די תורה, עס איז דא פרשת כי תבוא, עס איז דא פרשת במדבר, עס איז דא פרשת כי תצא, עס איז דא פרשת אמור, און די אלע פרשות וואס אונז ווילן דא רעדן, עס איז דא תהלים, און ווער עס איז א יושב כלא, דאס איז א עבד, ער קען זיך נישט רוקן פון איין פרשה, דאס איז פשט. אבער ווער עס איז א בן חורין אין די תורה, ער קען, און אוודאי, עס מיינט נישט אז ער איז משוגע, עס מיינט נישט אז ער ווייסט נישט וואס איז פשט, ער ווייסט וואס איז די פשט, און ער וויל, בכח חירותו, בכח די דעת, ומשה הוסיף יום אחד מדעתו, יא. ער האט טאקע צוגעלייגט, און תוס' מוטשעט זיך, עס איז דאך א דרש, וויאזוי קען זיין אדער שטייט עס יא אדער שטייט עס נישט. ער האט געמאכט אז ס'זאל זיין אמת, דאס איז דאך די גאנצע זאך פון משה הוסיף יום אחד מדעתו. ער האט מיט זיין כח בן חירות, האט ער קאנעקטעד די צוויי זאכן, האט ער שפאצירט פון די שטיקל און האט גענומען א שטיקל פון דא, האט עס מקשר געווען מיט א שטיקל פון דארט. מ'קען נישט פרעגן קיין קשיות אויף א מדרש, אזוי ווי מ'קען נישט פרעגן קיין קשיות אויף א קעכער וואס מאכט א סאלאט, פרעגסט אים, וואס פאר א שייכות איז די קוגל האט די האט די האט די האט די קארטאפל מיט די מיט די פיקלס, ס'האט נישט קיין שייכות די קארטאפל מיט די פיקלס, פיקלס איז פיקלס און קארטאפל איז קארטאפל, אבער איך האב א וועג וויאזוי זיי צאמצולייגן מיט פעפער און מיט כ'ווייס וועלכע ספייסעס, און ס'זאל אויסקומען גוט. און דאך די אומנות המדרש, די אומנות פון תורות פון חירות, פון דאס וואס אונז לערנען בעיקר, און דעמאלטס הייבט מען אן צו זען אז ס'איז טאקע יום אחד, ס'איז טאקע דא איין תורה, ס'איז נישט דא אסאך תורות, ס'איז נישט דא קיין תרי"ג מצוות, ס'איז די זעלבע זאך וואס דא א אימעזש, תרי"ג מצוות איז תרי"ג איברים פון א מענטש, יא, זענען א מענטש 613 אנדערע זאכן, יא, היינט איז דא דאקטוירים, יעדער איינער איז א ספעשעליסט אויף די לינקע פינקי פון די פון די פון די פיס, שוין, ס'איז אוודאי ס'גייט אריין אין פרטים אזוי, אבער ס'איז דאך איין מענטש, ס'איז דאך די זעלבע מענטש, נישט קיין קשיא פארוואס יעצט רעדסטו פון א פינגער, יעצט רעדסטו פון האר, יעצט רעדסטו פון א קאפ, ס'איז דאך אלס די זעלבע מענטש, די תרי"ג מצוות זענען אלס די זעלבע מענטש, און א גרויסע חלק פון וואס אונז נעמען פון פון די זוהר, פון די מדרש וועג פון זעהן זאכן, און וואס קבלה, און מ'רעדט פון קבלה און קבלה האט זיך אוודאי זיין טעאריע, האט זיך אוודאי זיין חלק החכמה שבו, אבער אסאך מער איז א חכמה מעשית, קבלה מעשית יא, וואס הייסט עס קבלה מעשית, א חכמה מעשית? ער וויל דעסקרייבן, איך אסאך מאל טראכט אז די בעסטע וועג צו מסביר זיין, וואס איך מסביר וואס איז דאס א יום טוב שבועות, וואס איז דאס א ספירת העומר, איך קען זאגן אלע מיני הסברים זענען נאך אלץ וועגן, ס'פעלט זיי אין א געוויסע מאס, ס'פעלט זיי א זאך וואס ס'איז ווען מ'טוט עס, די אם אתה עושה כן, די מ'טוט עס, דאס איז אויב איך זאג דיך אז ספירת העומר איז די חסדים די מוחין די יחודים, דאס איז דאך וואס ס'איז, דאס איז דאך, עס איז אפשר א שפראך, מ'קען מעיין זיין וואס ס'מיינט פונקטליך די שפראך, אבער ס'איז א שפראך וואס גיבט פאר א מענטש, ווער ס'לעבט אין אזא סארט שפראך, ווער ס'האט א חיות אין דעם, גיבט אים א לעבעדיגע אימעדזש, א לעבעדיגע ציור, ער קען שפאצירן אין די תורה, ער קען שפאצירן אין די אין די מועדים, ער קען שפאצירן אין די מצוות, ער קען שפאצירן אין די וועלט, ס'ווערט נישט אלץ אזוי ווי א מעשה פון א מקום רחוק, עפעס א טעקסט וואס מ'דארף קוקן און פארציילן. עד כאן די הקדמה וואס איז וואס איז אליינס די עיקר עיקר ענין די עיקר דרוש, לאמיר אביסל אבער אזוי זעהן וואס איז די וואס זעהט מען דא? אונז האבן גערעדט א גאנצע צייט ווי די טעג זענען איין המשך, און האבן געזאגט אז די בעסטע וועג ווי מען קען זעהן די המשך איז אין די עבודה, פון די עבודת האדמה, די עבודת השדה, עבודת הזורע והקוצר והחורש, וואס דאס איז דאך איין סדר פון א גאנצע יאר, די ווינטער זייעט מען איין, מ'איז חורש, בשעת חרישה, אין חודש חשוון בערך, מ'איז מתפלל עס קומט רעגן, מ'איז מתפלל עס זאל קומען רעגן, שפעטער אין חודש האביב הייבט אן צו וואקסן, קודם הייבט אן צו וואקסן די שעורים, דאס איז די ערשטע זאך, אויף דעם ברענגט מען א מנחה חדשה, א סארי א קרבן עומר, צוביסלעך וואקסן. נאך שעורים, מען שניידט עס אפ בימי קציר שעורים, שפעטער הייבט אן צו וואקסן חיטים, פון דעם ברענגט מען די קרבן מנחה חדשה. און דעמאלטס שפעטער, נאך אביסל שפעטער איז דא די פירות האילן, זייער אינטערעסאנט, מ'זאגט די משנה זאגט אין ראש השנה בעצרת על פירות האילן בארבעה פרקים העולם נידון בעצרת על פירות האילן, ס'איז דאך ממש די סדר השנה, חוץ פון ראש השנה וואס איז א עקסטערע עקסטערע ענין, די דריי זמנים, און די גמרא זאגט דארט אין די ברייתא, מ'ברענגט עומר בפסח כשיתברכו להם תבואה שבשדה, און מ'ברענגט שתי הלחם שבועות שיתברכו לכם פירות האילן, לכאורה איז עס אביסל שווער, ווייל די שתי הלחם ברענגט מען פון חיטים, חיטים איז נישט קיין פירות אילן, פירות אילן מיינט דאך טרויבן און זיתים און אזוי ווייטער וואס זיי וואקסן טאקע אביסל שפעטער אין די זומער, נאך שבועות, אפשר הייבט זיך שוין אן אביסל שבועות, אבער דאס ברענגט מען נישט, ביכורים מילא ביכורים ברענגט מען טאקע פון פירות האילן אויכעט, אבער וואס האט עס מיט די מנחת די שתי הלחם? דארף מען פארשטיין אז די שתי הלחם, און ס'איז דא אין דעם א אריכות וועגן די ענין פון חטא אדם הראשון, מיר זאגן די חטא עץ הדעת איז געווען א חיטה, אזוי זאגט די גמרא, דאס איז מפורש פון די גמרא, ממילא בעצם די חיטים זענען אזוי ווי א עץ, וואלט געדארפט זיין אפשר פאר די חטא אדם הראשון איז געווען ממש א בוים און שפעטער איז געפאלן, איך ווייס נישט, כ'גיי נישט אריין אין ווי אזוי מ'זאל עס פארשטיין, אבער ס'הייסט, ס'הייסט אזוי, ווען מ'ברענגט חיטים הייסט שוין אז ס'איז א בוים, און מ'קען עס פארשטיין אויך אין לשון בני אדם, פון חיטים מאכט ברענגט מען דאך נישט די חילוק איז דאך א גרויסע חילוק, מנחת עומר ברענגט מען דאך קמח גרי קלי וכרמל, מ'ברענגט דאך גרש, מאכט פון עפעס א זאך. מאכט נישט קיין לחם. פון די חיטים מאכט מען ברויט. אין אנדערע ווערטער, חיטים, וועגן דעם לעתיד לבוא שטייט עס וואקסן חיט ברויט אויפן ביימער, דאס הייסט צוריק גיין צו די מדריגה פון פירות אילן. אבער דאס איז די עצם'דיגע מדריגה, די עצם'דיגע זאך פון פון די חיטים פון שבועות וואס הייסט ס'איז אזוי ווי א פתיחה פאר די גאנצע פירות אילן. איז אז ס'וואקסט שוין א בוים, איז נישט סטאק אויף דער ערד. אין אנדערע ווערטער איז דא צוויי סארט, ס'דא צוויי סארט זאכן אויף די וועלט אזוי מ'זאגט דא בורא פרי האדמה און בורא פרי העץ, און בורא פרי העץ האט אין זיך נאך בורא פרי הגפן. און אוודאי האט דעם זייער גרויסע שייכות, יעדע עץ איז דאך אויך א אדמה, אזוי ווי די דין איז, מ'מאכט אדמה אויף העץ איז מען יוצא, עס קומט דאך פון די ערד, אבער א עץ איז די מרמז, א עץ, אזוי ווי זאגסט די אימעדזש, די פיקטשער פון א עץ, פון א בוים איז, אז ער ליגט שוין נישט אויף דער ערד, מ'קען זאגן אזוי ווי א מענטש, זאגן א לעבעדיגע מענטש איז אזוי ווי א עץ, האדם עץ השדה, איז טאקע נישט די טייטש, אבער א מענטש איז שוין א עץ ער שטייט בקומה זקופה, דאס איז א עץ, די זאך פרי האדמה זענען נישט בקומה זקופה, זיי זענען נאך סטאק אויף דער ערד, אין אנדערע ווערטער. למשל אז מען מאכט חרישה און מען גייט מען ארבעט אין עבודת האדמה, איש האדמה, דאס איז אלץ מען איז נאך אין די ערד, מען איז נאך, אזוי האט אזוי האט דאך אדם הראשון געזאגט אני וחמורי נאכל באבוס אחד, מען דארף ארבעטן עבודת האדמה, דאס איז בעיקר די זאכן פון די ערד, און די אמת, די אמת איז דאך אזוי אז די פירות, די זאכן וואס וואקסן אויף ביימער, איז דא ווייניגער ארבעט, מען דארף נישט חורש זיין יעדע יאר ס'זאל וואקסן, ס'איז דאך אזוי ווי א דבר שגזעו מחליף, יא. מען פלאנצט איין איינמאל א בוים, עס קען ארויסקומען פון דעם פירות אויף אסאך צייט, א בוים איז שוין מרמז, מען קען עס רופן אזווי א געוויסע תיקון, אויב מען וויל אנקוקן די זיין סטאק אין עבודת האדמה ווי א געוויסע חורבן, א געוויסע פגם פון חטא אדם הראשון, ווען מען טראכט פון פסח און מען קאנעקט עס אזוי ווי מען איז נאך אין מצרים, מען איז נאך אין דער ערד, אין די אדמה. א בוים, מען קוקט מען האט א בוים, און א בוים באמת נעמט מער ווי א יאר געווענליך צו וואקסן, ס'דא די ענין פון ערלה, אבער א בוים דאס איז שוין א זאך וואס איז שוין, מ'איז שוין נישט אויף דער ערד, מען שטייט שוין, ס'שטייט שוין פאר, ס'גיבט ארויס פירות, און ס'דא. ביימער זענען, זיי האבן אסאך ווייניגער ארבעט באמת, מ'דארף סך הכל אזוי ווי מ'זאגט איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, ס'איז דא ארבעט וואס מ'דארף טון, אבער ס'איז נישט די זעלבע סארט בעק ברעיקינג לעיבער וואס מ'דארף טון פאר עבודת האדמה. און באמת די רגע וואס מ'מאכט פון א פון א זאך וואס וואקסט אויף דער ערד מאכט פון דעם לחם, איז אויך ס'הייסט דאס וואס דא עבודה סידורא דפת, דאס איז דאך מצד דאס איז אלס די סדר וויאזוי מען קומט אן פון די אדמה צו העץ צו המוציא לחם מן הארץ, די גאנצע אנדערע מדריגה און לחם עסט מען אזוי ווי א בן חורין, מען עסט שוין נישט אזוי ווי מצה קען מען זאגן איז נענטער נאך צו די ערד. און אזוי רופט ער עס בפירוש, אונז האבן געלערנט אביסל באריכות די ענין פון חמץ און מצה, חמץ, מצה אנטשולדיגטס, און בכלל זה קמח שעורים פון די עומר קען מען רופן לחם מן האדמה, לחם מן הארץ, ווי זאגט מען מוציא לחם מן הארץ, אבער ס'איז דא באמת נאך א מדריגה וואס הייסט מן, מן הייסט לחם מן השמים. און נישט נאר מן הייסט לחם מן השמים, נאר באמת אלע לחם זענען שוין מער מן השמים ווי שעורים. אפשר איז נישט מן השמים אבער ס'רירט שוין אן די הימל, ס'איז אזוי ווי א בוים, מ'קען זאגן א בוים גייט פון די הימל, פון דער ערד גייט ארויף צו, ער קוקט ארויף צום הימל, ער וואקסט ארויף, ער האט שוין א קומה זקופה. אין די צייט, אין אנדערע ווערטער די צייט, מ'קען זאגן די מעבר פון פסח ביז שבועות איז אזוי ווי די מעבר פון די אדמה ביז העץ, אזוי ווי די מעבר פון לחם מן הארץ ביז לחם מן השמים. און די די זמן, די זמן פון ביכורים, די זמן פון פון שבועות, פון עצרת, ס'געבט ארויס פון זיך, ס'האט אין זיך די חיות, די שכל, די די לעבעדיגקייט, די שמחה, וואס איז אזוי ווי די חילוק פון זיין אין דער ערד, פון עפר אתה ואל עפר תשוב, ביז זיין מיט מיט א בוים, ביז זיין א עץ. אויף דעם זאגט דער זוהר, מיינט רבי שמעון ווען ער האט געטראכט אנגעהויבן צו טראכטן פון די ענין פון שבועות האט ער גלייך אנגעהויבן מיט די פסוק, ס'איז די פסוק וואס שטייט מער ווי איין מאל אין תנך, ענליך כמעט אפשר א חילוק פון א אות, יעדער איינער קען עס פון די מזמורים פון קבלת שבת, פון צדיק ח' אין תהלים, שטייט אין דברי הימים וואס מ'קען אויכעט פון הודו וואס מ'זאגט אינדערפרי, שטייט אז ירננו עצי היער. לפני ה' כי בא לשפוט את הארץ, איינמאל שטייט אז ירננו כל עצי היער, שטייט עצי היער, וואס א חילוק? אנדערע ווערטער די ביימער, די ביימער טאנצן, מיט די מיט די מזמורים זענען זיך ביידע מתאר וויאזוי די געוואלדיגע שמחה, די שלימות, די לעבעדיגקייט פון א זמן וואס די וועלט איז ווערט בעסער, יא, ס'דא די וועלט פון מצרים, ס'דא די וועלט פון גלות, ס'דא די וועלט פון אדמה, ס'איז א וועלט וואס ווערט בעסער, ווען ס'ווערט בעסער הייבן אן די די ביימער הייבן אן צו טאנצן, ס'שטייט אויך אין ישעיה וואס די עולם קען וכל עצי השדה ימחאו כף, יא, ס'איז אלץ דימויים, יא, ס'איז דאך אלץ, ס'מיינט נישט, איינע פון די ערשטע זאכן וואס רב סעדיה גאון האט געזאגט, ער האט געזאגט אז מ'דארף פארשטיין אז ס'דא אין תורה זאכן וואס זענען נישט ליטערלי. דער ניצט די פסוקים עצי השדה ימחאו כף מיינט אוודאי נישט אז די ביימער האבן הענט און זיי קלאטשן, אבער ס'איז יא זייער וויכטיג צו האבן אזא סארט ציור פון די תורה, און פארקערט מ'קען זאגן אז דאס איז אליינס א געוויסע עצי השדה א געוויסע עץ החיים, אז מ'קען זען אז די אז די ביימער טאנצן, אז די אין אנדערע ווערטער זיי טאנצן, זיי מאכן ווער ס'קוקט אויף א בוים טאנצט זיך אים אביסל, איז קלאצט ער די קלאפט ער די הענט, איז אים ירננו עצי היער. די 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 רינה די די שמחה די התעוררות די חיות פון די פון די ביימער דאס איז די חיות פון בעצרת על פירות האילן דאס איז די חיות פון בעצרת ביום הביכורים וואס מ'ברענגט ביכורים פון פירות האילן וואס אין דעם איז כולל די לחם וואס איז אויך די סארט פירות האילן אזוי ווי מ'האט מסביר געווען דאס איז די שמחה פון פון חג השבועות, אזוי ווי שטייט ושמחת כשמחת בקציר, ס'איז דא א שמחה, פסח איז ווייניגער שמחה, שבועות איז שוין מער שמחה. מ'קען אויף דעם ארויפלייגן נאך א ציור, און דארף אונז האבן דא אזוי ווי א אגריקולטשרעל ציור, א באטעניקעל ציור פון צומח, פון צמחים, ס'איז דא אויך די ציור פון בין איש לאשתו, פון פון יחוד, פון זיווג, וואס אונז האבן געטראכט א גאנצע צייט, און זאג נאך אז זיי האבן א גרויסע שייכות, נאך ממש זה על גבי זה, די קמח שעורים וואס מ'האט געברענגט פאר מנחת העומר וואס איז אזוי ווי מנחת קנאות, וואס ווייזט אויף די בירור וואס מ'דארף ווייזן, ווען מ'רעדט לבירורי קאתי, מ'דארף ווייזן ווי ווי עס האט נישט געזינדיגט, די שכינה האט נישט געזינדיגט, אנדערע ווערטער די ארץ, די אדמה האט נישט געזינדיגט, דאס איז דאך די זעלבע, ממש די זעלבע זאך. און נאכדעם וואס מען געהאט די שעורים, דאס איז מיט אנדערע ווערטער איז מברר די אדמה, דאס איז דאס איז די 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 קמח מנחת סוטה, וואס איז אזוי ווי א הכנה, קען זיין כאילו, אין א געוויסע זין אין יעדע אין יעדע. טאקע אזא זאך אז מען ווארפט אויף א חתן א כלה קלי פון שעורים, ס'האט א שייכות מיט דעם, מיט דעם ווייזט מען אז אז זי איז א בתולה, ס'דא שטייט אין מסכת כתובות אזעלכע זאכן. דאס הייסט יעדע יעדע יחוד דארף דאך האבן קודם א בירור, מ'דארף דאך מברר זיין אז ס'איז טאקע נישט געווען קיין קיין בגידה, אז ס'איז טאקע נישט אזוי ווי מ'האט גערעדט לעצטע וואך באריכות. דאס איז דאס איז שעורים. און דאס איז די מנחת קנאות. איז די מנחת סוטה. נאכדעם וואס מען טוט דאס אויף, איז דאך טאקע ראוי, אזוי ווי ס'שטייט ווען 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 ס'איז טהורה היא דעמאלטס ונקתה ונזרעה זרע, און אוודאי אין אנדערע ווערטער וויאזוי ונזרעה זרע, עס קומט דאך נישט אליינס, ס'איז דאך אינטערעסאנט אז זרע, די לשון זרע איז באמת א לשון וואס די ערשטע מאל וואס מען טרעפט עס איז באמת ביי די עצי השדה, שטייט עץ פרי אשר זרעו בו למינהו. יא די ווארט זרע ביי די מענטש שטייט אפילו נישט אין פרשת בראשית לשון זרע און עס קומט פון דארט און זיי זאגן זרע שטייט שפעטער אין תורה שכבת זרע עס קומט פון זריעה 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 איז דאך א לשון פון עבודת השדה דאס הייסט אז די. די זאך פון זריעה, די זאך פון אז ס'וואקסט ארויס פון א מענטש, פון א מענטש א צווייטע מענטש, יא, עס מאכט א יחוד, ער מאכט, ער איז מזריע אין זיין, אין זיין ווייב, עס מאכט פון אים א נייע מענטש, דאס איז א, אין דעם איז א מענטש אזוי ווי א בוים, עס איז דאך די, די ערשטע לעוול פון חיות וואס האט אזא כח הזריעה איז די בוים, און די מענטש איז אויך, האט אויך אזא כח. אין אנדערע ווערטער, פונקט אזוי ווי מען דארף מברר זיין א מענטש אז די אישה אז זי האט נישט געזינדיגט, אז כנסת ישראל האט נישט געזינדיגט, נישט בוגד געווען בבעלה, אזוי איז דאך כאילו די אדמה דארף מאכן א בירור אז זי האט נישט בוגד געווען פאר דעם די חטא עץ הדעת, עס הייסט די זעלבע זאך, אזוי ווי אזוי ווי די אישה די חווה איז פוג איז כאילו בנחש על חווה זי איז בוגד געווען בבעלה, און וועגן דעם די זעלבע האדמה ארורה האדמה בעבורך, די אדמה איז אויך בוגד בבעלה, כאילו זי געבט נישט ארויס וואס מ'לייגט איר אריין, יא, קוץ ודרדר תצמיח לך, הייסט כאילו די אדמה איז בוגד אין די אין די מענטש, אין די אין די כביכול אין די אייבערשטער, די אייבערשטער געבט רעגן און ס'קומט ארויס עפעס אנדערש, איך לייג אריין חיטים און איך בין זורע חיטים און ס'קומט ארויס קוץ ודרדר, דאס הייסט ס'איז א בגידה, דאס הייסט ס'איז אזויווי א ממזר. און א גרויס די גאנצע ענין וואס מ'ברענגט קמח, אין אנדערע ווערטער מ'ברענגט מנחת עומר, מנחת עומר איז כדי שיתברכו תבואות שבשדה, דאס הייסט אז ס'זאל נישט זיין קיין חיטים, פון דעם די אריז"ל זאגט אז א גרויסע ענין פון די מחצלי חקלא איז צו אראפשניידן די קוצים, אין אנדערע ווערטער מברר צו זיין די בגידה פון די אדמה, די בגידה פון די פון די פון די נקבה פון די פון די פון די פון די שכינה, וואס ס'געבט עפעס ארויס כאילו עפעס כאילו עס געבט ארויס, מ'לייגט אריין איין זאך ס'קומט ארויס א צווייטע זאך, יא יא ואנכי זרעתיה לי בארץ ואנכי נטעתיך שורק כולו זרע אמת, אזוי ווי ישעי' אזוי ווי זאגט אין זיין משל פון די כרם און ויקו לעשות ענבים ויעש באושים איך איך פלאנץ איין ענבים עס קומט ארויס באושים, וואס איז דאס דאס איז א בגידה דאס איז א דאס איז ממש א ציור פון די אישה וואס איז בוגד בבעלה וואס איז נאכדעם וואס מ'מאכט מברר די אדמה מ'איז מתפלל אז ס'זאל נישט מאכן באושים אז ס'זאל וואקסן גוט אלעס אין אנדערע ווערטער ס'וואקסט גוט די נשמה ס'וואקסט גוט ס'איז דאך אזויווי א מענטש. ארבעט א זורע וכדומה אלע עבודת האדם אזוי ווי א זורע און די וואקסן דאס איז שוין אזוי ווי מה לאדם למערכי לב מהשם מענה לשון ס'וואקסט ארויס ווען ווען ס'קומט ווען ס'וואקסט ארויס וואס מ'האט געמיינט דאס איז דאך די געוואלדיגע שמחה דאס איז די שמחת היחוד דאס הייסט ונקתה ונזרעה זרע דעמאלטס איז ער מתייחד די איש עם אשתו און פון דעם איז ונזרעה זרע פון דעם קומט ארויס א תורה. פון דעם קען מען זען אז נאכדעם וואס מען מאכט די עבודה פון חג הש פון י"ג בירורים פון י"ג נפה פון די שעורים פון די שבעה שבועות איז מען שבעה מזוקק שבעתים דעמאלטס מאכט מען בהקריבכם מנחה חדשה לה' און אויף דעם זאגט מען מזמור שירו לה' שיר חדש כי נפלאות עשה שירו לה' שיר חדש שירו לה' כל הארץ צוויי מזמורים וואס זאגן ענליכע זאכן, ס'דא א שיר חדש, וואס הייסט א שיר חדש? א נייע יחוד, ס'דא א נייעס אויף די וועלט, נייעס אויף די וועלט איז אז די אישה, די אדמה, די ארץ האט נישט געזינדיגט, די ארץ גיבט ארויס וואס מ'האט געזאגט, און דעמאלטס איז ממש די פסוק אין ישעיה, וואס כל עצי השדה ימחאו כף, וואס שטייט פארדעם? שטייט כן יהיו דברי אשר יצאו מפיו לא ישובו אז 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 פאר אביסל פריער, אזוי ווי אזוי ווי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמים ושמה לא ישוב כי אם הרווה את הארץ והולידה והצמיחה, כן יהיו דברי אשר יצאו מפי לא ישובו אלי ריקם כי אם עשו את אשר חפצתי, דעמאלטס, דעמאלטס זאגט דער פסוק, זאגט דער נביא, כי בשמחה תצאו וכל עצי השדה ימחאו כף, אנדערע ווערטער, דעמאלטס ווען דער רעגן וועט זיין ריכטיג, אויב דער רעגן, דאס הייסט, אזוי ווי די דבר השם, דאך דער עיקר שורש הבגידה וואס אונז רעדן, אונז ווילן דאך זאגן אז ס'מיינט די שכינה און קודשא בריך הוא, וואס מיינט עס? דאך דא דברי אשר יצאו מפי, די אייבערשטער האט געמאכט א וועלט בראשית דבר השם שמים נעשו, און די וועלט זעט נישט אויס אז עס טוט, אזוי ווי איינער איז, ויקו לעשות ענבים ויעש באושים, די אייבערשטער האט ואנכי נטעתיך לי בארץ, און און ס'קומט נישט ארויס די די מטרה די כוונה אלהית קומט נישט ארויס אין די וועלט. און אויף דעם האט דער נביא אויסגעלערנט ישעי' הנביא אז די אמת איז אז ס'קומט אויף די לא ישובו אלי ריקם לא מחשבותי מחשבותיכם ס'זעט ס'זעט ענק אויס אז ס'קומט נישט ארויס אבער ס'קומט ארויס דאס איז די בירור פון די מנחת סוטה וואס זאגט אז באמת לאמיתו של דבר ווען זי שווערט פארן כהן קומט עס ארויס. און דאס וואס דא מים המרים אזוי ווי די וואסער האט זיך נישט טוט נישט ריכטיג די רעגן וואס קומט אראפ איז נישט ריכטיג. דאס איז נישט אמת, דאס איז וואס ס'זעט אויס, באמת, און דעמאלטס טאנצן די עצי השדה, דעמאלטס קומט די שדה, קומט די ארץ און ס'טאנצט ביז אין הימל טאנצט עס, ישמחו השמים ותגל הארץ, שטייט אין די זעלבע מזמור אין תהלים, די הימל און די ערד טאנצן צוזאמען ווייל ווייל ס'איז אז ירננו עצי היער, דעמאלטס ברענגט מען מנחת ביכורים, דעמאלטס ברענגט מען מנחה חדשה. און דעמאלטס וואס מען זעט איז זייער אינטערעסאנט אז די אז ירננו, דעמאלטס זאגט מען שירה, די עיקר שירה, די איינציגסטע שירה, אונז האבן גערעדט ביי למעשה, אונז זאגן עס שוין, אונז זאגן עס שוין פסח, אבער עס איז קלאר אז פסח, דעמאלטס איז עס מתחיל בגנות, דעמאלטס אז מ'האט געלערנט כסדר פסח איז נאכנישט קיין שמחה שלימה, עס איז אזויווי אלעס הלל חוגג כמפתח, מען ארבעט נאך. און וואס זאגן אונז ביי די הגדה של פסח ארמי אובד אבי? ווי איז די אמת'דיגע ארמי אובד אבי? ווי זאגט מען אמת'דיג שירה? ווען איז אמת'דיג שירה חדשה? פסח איז שירה חדשה, מ'קען זאגן בחינת חולין, ווען מ'איז מתיר חולין לחולין, ווען מ'איז מתיר חדש פאר חולין, ווען איז מען מתיר חדש לקודש? אויב מאכט מען די ריכטיגע יחוד חדש, שירה חדשה, דעמאלטס איז עס חג השבועות, און דעמאלטס קומט דער איד צו דער כהן, וואס איז דער כהן? דער זעלבער כהן וואס די אישה קומט צו. מיט איר מנחת שעורים, די זעלבע כהן וואס והניף הכהן די מנחת העומר. קומט די איד צו די כהן, ער זאגט הגדתי היום לה' אלקיך כי באתי אל הארץ, כ'בין געקומען צו די ארץ ישראל און ס'וואקסט שוין ארויס פון ארץ ישראל פון די ארץ וואקסט שוין ארויס עצים און עץ פרי עושה פרי וואקסט שוין ארויס, און איך זאג אויף דעם ארמי אובד אבי וירד מצרימה און אזוי ווייטער, מען לייגט אראפ, איז אינטערעסאנט וואס שטייט אין ארמי אובד אבי ווי פון יעקב אבינו פון איינס איז געווארן 12 פון 12 איז געווארן זיבעציג, און פון די אין אנדערע ווערטער פון די נקודת האמת וואס מען האט נוטע געווען יעקב אבינו איז דאך די זרע אמת וואס מען נוטע נטעתיך בארץ. איז ארויסגעקומען 12 און 70 און דאס איז די זוהר זאגט די נוסח און דאס איז דאך די נוסח וואס מען לערנט די ערשטע מאל איז געווען קבלת התורה ווען איז געווען די ערשטע קבלת התורה אין מרה יא שבת שם שם לו חוק ומשפט ושם לא יסור דעמאלטס דארט איז געווען מים מרים מים מרים איז דאך די מים מרים פון סוטה באו בך המים המרים המאררים אין אנדערע ווערטער מען האט מברר געווען די אייבערשטער האט געוויזן פאר משה א עץ וואס איז די עץ די עץ החיים די תורה וואס קען ממתיק זיין די מים המרים וואס קען מברר זיין אז לא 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 חטאה די אישה, אז ונקתה ונזרעה זרע, און דעמאלטס זענען זיי אנגעקומען די נעקסטע טאג זענען זיי אנגעקומען צו אילימה ושם שתים עשרה עינות מים ושבעים תמרים אזוי ווי יעקב אבינו האט געהאט 12 קינדער און זיבעציג אייניקלעך זיבעציג יוצאי ירכו, אזוי ווי עס איז דא שבעה שבועות פון פון ספירת העומר צען מאל זיבן איז זיבעציג, דעמאלטס קען מען ברענגען א מנחה חדשה דעמאלטס זאגט די זוהר דאס איז דער טאג פון יעקב אבינו אזוי ווי עס איז דא פסח כנגד אברהם סוכות כנגד יצחק שבועות כנגד יעקב. דאס איז דער טאג פון יעקב אבינו, דאס איז דער טאג וואס די עצי השדה ימחאו כף, וואס דער יעקב אבינו טאנצט אזוי ווי יעקב אבינו און די תורה וואס איז מרמז מרומז אין יעקב אבינו איז א לעבעדיגע תורה, ס'איז א בליעדיגע תורה, ס'איז א תורה פון ביכורים, תורה פון מנחה חדשה, פון מנחת ביכורים, דעמאלטס זאגט מען שירה לה' שיר חדש, וואס אויף דעם האט מען באמת געווארט, מען זאגט פסח ונאמר לפניו שירה חדשה, אדער ונאמר לפניו שיר חדש, דאס איז דער שיר וואס מען זאגט באמת, מען זאגט עס ריכטיג, מדאורייתא זאגט מען עס שבועות, דער ארמי אובד אבי, און אויף דעם דאנקט מען די אייבערשטער, אויף דעם האפט מען בחג השבועות, זאל זיין בעצרת על פירות האילן, זאל ארויס זאל מען האבן א אילן וואס געבט פירות, וואס איז אזוי ווי די דימויים אלעמאל אין תהלים און אין ירמי' און אין נביאים זענען והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו יתן בעתו, דאס איז א תלמיד חכם וואס האט זוכה געווען צו תורה, נישט אזוי ווי תבואה וואס וואקסט יעדע יאר וואס איז אין גזעו מחליף און אזוי ווייטער, ס'איז א תורה וואס איז ס'וואקסט און ס'איז ואל ישלח שרשיו, און פון דעם עץ אזוי ווי ס'שטייט אין דניאל פון דעם עץ איז נהנה די גאנצע וועלט, תחתו און אונטער די עץ איז דא די צל פון אלע בהמות און אלע חיות אלעס קען לעבן אונטער די עץ אונטער די שאטן אונטער די פירות פון די עץ התורה אמת המים עוברת תחתיך, כן יהי רצון.